Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 10 september den e kon de na Caribbean Wellness Day. Dan un e memre a dei pe un e prakseri tan bun fu skin fu libisma. Fu dati ede a tapu a ministeria fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra den hori wan lezing sobun gi info abra fa fu libi gosontu. A sma di hori a lezing disi gi a info sobun den kari en nen Amrika Amruda. A sma disi na yeye datra psycholoog sobun, andragoog, nanga owktu a sabi ala sani fu Ayurveda fu di a e du en. A bigiman di e tiri a granlanti fu Holland, Mark Rutte, e kon na Sranan. Fu di presidenti Chandrika Persat Santokhi ben go na Holland ini 2021 nanga nen ini a mun september, dan ministri presidenti Mark Rutte e kon na wi kondre. En nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi sa sidon ai fu ai taki nanga makandra, èn owktu den sa luku fa a stinga te nanga now fu Holland nanga Sranan waka. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon nanga ala den komsarsi a tafra fu taki nanga den, luku san e dangra den èn tapu san den abi reti nanga fa a wroko e waka. Den taki tu abra san de fanowdu fu meki a wroko go moro bun, èn fu namku den taki nanga densrefi abra san de na ini den distrikti di e kwinsi den sma di e libi drape. Ala disi psa a tapu 6 fu september di don na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.